Every beginning has an end, and every end is a new beginning. Ecclesiastes 3:1, it says, "To everything there is a season, a time for every purpose under heaven." Distinguished principal, esteemed speaker, vice principal, respected teachers, honored pastor, and my dear classmates and beloved people of faith. It is a profound gratitude and solemnity that I stand before you today to mark this moment of farewell after a shared journey of 6 months. These past months have been a rich tapestry woven with threads of challenge, growth, discovery, and unwavering faith. I am deeply aware of the individual contribution that each of you has made to this season of my life, shaping not just my knowledge, but my very character. To our esteemed principal and vice principal, your visionary leadership and steadfast commitment have forged a foundation for both learning and spiritual growth that will continue to inspire us long after this moment. Your decisions, often made in the quiet hour of prayer and counsel, have created spaces where mind expand and soul deepen, reminding us that true leadership echoes the shepherd's care in Psalm 78:72. To our teachers, your exemplary patience and steadfast guidance has been a beacon of light amid our stumble and uncertainties. Though we came from different walks of life, diverse background, cultures, and personal histories, and though we have been lacking in so many ways, your understanding and forbearance have been profoundly appreciated. You have not only imparted knowledge and demonstrated through your conduct the virtues we aspire to embody: humility, resilience, and Christ-like compassion. It is your patience and Christ that turn out our shortcomings into stepping stones, teaching us that growth flourishes in grace, not perfection. To our beloved spiritual teachers, warden, mentor, matron, we recognize the profound impact of your guidance, wisdom, and unwavering support on our lives and our faith community. You have shared your knowledge generously, inspired us with your example, and challenged us to grow closer to God every day. For all the hours teaching us, counseling, and encouraging us, we thank you deeply. Sharing impact and memories, your teachings and actions have been a source of strength, comfort, and clarity. Many of us remember the times when you went out of your way to help during difficulties. Your kindness and generosity leaves an indelible mark on our journeys. You taught us to commend everything to God in prayer, and reminded us that faith is built through joy and tough moments. The moments we shared, laughter, tears, and growth will always be treasured. Dear Sir Ikabo and Miss Kungwi, our warden and matron, seeing your faith-filled lives, your kindness, prayer, and encouragement, how God works in our lives to bring us together and learn from each other has helped us to grow spiritually and personally. There were moments in my life also when I was in the darkest moment, when I thought of giving up in the middle of our spiritual journey. You were there by my side, praying for me, encouraging me. Thank you for always being there and supporting us. To my dear classmates, the friendship that we shared is a gift beyond measure. A daily rhythm of laughter we shared, late night conversation, rati te nohomai kena deri moikhan chit chat kuribo and sharing meals, rum bum, wai wai khan khawai thakibo, stealing onion, chilies from the kitchen. And prayers offered in vulnerability, and most of all, the unimaginable and humorous answers that we students respond in the classes. And I want to bring some examples which we experienced in the classes, especially during our principal Sir Dali's class. Saas stop kurile ki hoi jabo enka ekjon Sir Dali ba moikhan ke uthishe, moikhan la breathing loa toh stop hoile ki hoi jabo enka hoishe. And our one and only scientist Sanap, our brother Sanap tai ba koishe, moikhan saas tu stop hoile toh unconscious hoi jabo koishe. And our Konyak Baba, we used to call Konyak Baba, brother Huakam, he said, moikhan toh saas loa toh stop hoishe koile toh righteousness hoi jai koishe. Aro sir, he asked us this question. Sabji te salt dhalishe hoile bi etu salt tu tasteless, eku taste nai enka, kile enka uthishe. And Karbong, our one and only Mr. Karbong, he said, nimok tu expired hoi jaba ase enka koishe. And again, brother Sanap ba koishe, moikhan every morning, moikhan like Nutrela khai thake, morning lunch te. Tai koishe, Nutrela ba etu salt sob toh tani loa ba, salt tu tasteless hoi jaishe enka koishe. Again, ekta gahori 13 times Sir Dali ba koishe, 13 times muraishe, mura nai koi ase. Tai la matha bi duita ba bhag kurishe, half half hoi jaishe, hoile bi mura nai. Kile mura nai enka uthishe. To our one and only sister Asen, Miss Kangzang, tai koishe, thik jaga te namura ba, mura nai enka koishe. Truth tu ki ase enka uthishe. Haizoi ba koishe, truth tu usa ase enka koishe. And Sister Akre, Miss Angami, tai ke sir ba uthishe, amla ki jane na nai enka uthishe, amla. Najane koishe. Amla ki najane enka uthishe, najane koishe. Gooseberry jane na nai? Jane koishe. English maiki enka koishe. And our sleeping beauties, Mr. Shokwang, Mr. Haizui, Mr. Daifa, Mr. Khadi. Award, Sleeping Beauty la award toh takhan charjon pa loishe, moikhan la batch te. And one world record moikhan batch pa bona toh, ekta world record bona toh, manu khan toh choral la gana practice kura toh, we used to take only 1 week enka loi na, 1 week, 2 week, no, mostly. Hoile bi for our batch, we took 3 months. Ekta gana practice kuribole 3 months. Larai kuri, kuri, kuri na. We took 3 months to practice our choral song. And lastly, our overconfident boy. Overconfident. Answer toh right hoile bi, wrong hoile bi, confident ba answer dia, Mr. Bangar. Sir ba tai ke ekta name tag di kena ase, Professor ba, enka di kena ase. To the pastors, counselors, and people of faith gathered here, your spiritual leadership and unwavering faith have been a testament to God's abiding presence among us. You have shepherded us through seasons of doubt and delight, preaching truth with fervor and passionately, and living it with quiet conviction. We have experienced His faithfulness, as promised in Deuteronomy 31:6. As we stand at the close of this chapter, it is fitting to reflect not only on what has been, but also on what lies ahead. A profound ending that beckons us to pause and give thanks. Today marked the end of a journey shared, a moment filled with memories that have shaped us. The early morning meditation, 5 baji te uthi na meditation kura toh, the communal studies that sharpen our minds, the heartfelt confession that mended our spirit, lessons that have enriched us beyond measure, and relationships that have sustained us like pillars in a storm. Yet, this ending is far from a conclusion. Rather, it is a threshold to a new beginning, much like the Apostle Paul's farewell in Acts 20, where he committed his beloved flock to God and the word of his grace. Today, as we gather to reflect on our journey together in this Gurdaino Spiritual Warfare School, I want to take a moment to express my heartfelt gratitude for the incredible guidance and support we have received. We will always remember the occasions that challenge us to practice our trust in God, moments filled with both vulnerability and strength that have shaped who we are today. Gurdaino Spiritual Warfare School taught us that true courage doesn't mean the absence of fear, but rather the choice to trust in something greater than ourselves. Every activities like class test, testimony sharing, preaching, pick and preach, outreach ministry, and the prayer home preaching has helped us to overcome our fear and shyness. In fact, it deepened our faith to lean on one another and to grow stronger together. Dear classmates, our encouragement and prayer for each other has pushed far beyond our limitations and methods. Whether we stumbled or we soared high, the encouragement and prayers received from each other reminded us that we were never alone. As we reflect on the highs and lows we have encountered, let us remember the numerous moments of triumph we have achieved as we came together on this path. Today, as we reach this finish line, we are not just celebrating the end of a journey, but we are honoring the lessons learned, the bonds formed, and the faith that has carried us through. Let us move forward with the same spirit of dedication and trust, uplifting one another as we embark on new adventures. Together, we will continue to chase after our dreams. Each one of us is about to embark on a new walk, an unfolding path filled with fresh challenges, opportunities, and hopes that God has in store for us. May God's guidance remain with us as we step into our new roles and responsibilities, lighting our steps as He did for the Israelites through the wilderness. Let us carry forward the lessons of patience, faith, and togetherness we have learned here. Lessons learned through trials, how we have overcome, and victories celebrated. Confident that the seed sown in this fertile ground will bear fruit wherever we go. Though our paths may diverge across cities, nations, or seasons of life, the bond we share in faith and friendship will endure, inspiring us to support one another in spirit through prayer, encouragement, and occasional reunions that refresh the soul. Lastly, yate parents khan kiman jon ahi kena ase, sponsors khan kiman jon ahi kena ase, etu khan sob ke bishi khushi, moikhan la students khan pa, moikhan sob pa bishi thanks ase enka koi ase. Through your financial support, through your prayers, etu khan la prarthana dwara, etu khan pa financially support kura aji moikhan etu tak punchi kena ahise. Thank you so much. May God bless you all. Today, as we bid farewell, let us not say goodbye, but rather Godspeed, a blessing for safe and prosperous journey ahead, entrusting one another to the hands of our faithful Father. May our endeavors be filled with purpose and efforts crowned with success under His favor, and our hearts comforted by the assurance that every ending is truly the dawn of a new and promising chapter. As the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit rest upon you all, now and forevermore. Amen. God bless us all. With the authority of the school board, I hereby read out the certificate that is being presented to the graduating students. Gurdaino Spiritual Warfare Training School, Dimapur, Nagaland, by virtue of the authority vested in the board and upon the recommendations of the school, 24 students has successfully completed the 6 months course of training, in witness thereof awarded the certificate of diploma on this day, year of the Lord 2025. Now may I call upon our speaker. Ami khan laga speaker stage te ami mati ase, aru etu laga awards tu tai para di dibo. Ami graduating student khan ekta ekta stage te matibo, utu samai te apuni khan sob ahi kena etu diploma certificate tu apuni khan lobo. So, may I request all the graduating student to stand. Mr. Kadiba. Bongsha. Bangar. Dorola. Nokai. Ayung. Shokwang. Wapangla. Lennox Singla. Karbong. Sashimanla. Hokam. Teipa. Awan Konyak. Lanukaba. Tandang Senap. Inchikap. Akhri. Kina. Samson. Dali. Haizui. Akam. Achimba. Thank you. You may be seated. We also have a special award. In these 6 months, after careful observation, the school authority gives special award to the most deserving candidates of the special awards category. The first award is academic, and the second one is the best preach. The first award, academic award, is Miss Dorothy La. The second, the best preach, Mr. Katiba. The second award is Servanthood Award. We have two people who are equally good in his categories. Mr. Achumpa. Miss Wapangla. Thank you so much. She is the pastor of Nagamese Baptist Church, Jotsoma. She is also married to a very handsome Samaritan man from Angami tribe. She is also mother to a two handsome boys and beautiful girl. Her daughter is 10 times more beautiful than her. Okay? And I wanted to draw back a little bit of my childhood days. When she was the Mary and then pastor, our senior pastor and I were prodigal sons, those were the days. She was with us and we were under them. And I really don't want this day to go without sharing this. She was a teacher at the time. She was teaching in St. John's School. And children, they will fall sick if she do not come to school because the children adore her so much. That's the reality. Everyone around her will always be filled with joy. 42 years now I am living my life. I have never seen even a single day she's getting mad, getting angry. Never seen. Maybe sometime because we're not living together nowadays, but in my life I have never seen. Okay? And I still remember one occasion where ama baba bosti para ghor te ahishe, ami khan thaka jaga te Dimapur te, 90s te. And then I complain about her. Moi ki kam bishi kuribole de, koina ama baba ki complain kuri dila. Today, moi laga mon bitor para apologize kuribole mon ase. It was a false accusation. She will clothe me. Tai kamai kena aha dole do, ami khan karne, ama baba para nikina samai de. I still remember those days, and she is one of the youngest. Ami khan pastor para chuto wala ase na, hoile pastor laga aunty ase de, hoile pastor para chuto. Ama khan nota majo te tai sob para chuto wala. But she was never the youngest in the spirit. She was the bridge maker in the family. Dangor wala para loi kena tai thaka para hi sob manu ekta hobole para laga individual ekta ase. Church ministry logote aji kobole mon ase. We have a right person today in our midst. Amen. One of the testimony that I also wanted to give is, she was very close to me, and then I was also somehow close to her, I believe, from her perspective, I do not know. Tai laga shadi tu dangor dum dum ho jaise Kohima te. Moi ke bi matise, ama baba para jabo koise, moi to najabo. Ama para bi koi ase, najabo. Moi ki morom kurle football ekta kini kena pothabi koina. Tai laga wedding gift moi para dibole na parle, moi ki football ekta kini kena pothai dia la. Those were the relationship that I share. And today, coming to this truth of this present time, mota tai jun Ishwar ke seva kura laga mota ase de. Aro family ase de. Aro bacha khan bi enika Ishwar karne tayar hoi kena. Tai la chokri tole to musician bi ase. Aro beauty contest te bi winner khan enika ja laga. And I have seen relentlessly serving in the women that we have in front of us. She's a pastor, but she's a worship leader. I always see her updates in social media. She will be leading one team to another. She is a very enthusiastic, very passionate leader. And not just nam sam para nohoi de. So today, I declare, tai laga jiban te khali eku para nokua samai te bi tai ke dikha homoi te, we're going to be truly blessed. Aru kuntu unction tai laga upor te rakhi di dise, utu ami khan bi receive kuribole ase de. So, that is a brief introduction I want to make about her life. But above all, above all, Oja, I call her Oja, Ama hi koi de. We are so blessed to have you. She said, "I have not much, nothing to say." I said, "Your presence is more than enough for pastor and me." And so today, welcome to the family. As she come to the stage, let's welcome her with the greatest round of applause in this ministry with love. Good afternoon, everyone. Respected Principal, Sir Thali, respected Vice Principal, all the faculties, Senior Pastor, Associate Pastors, parents, all the well-wishers, and today's graduate students. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ. Ami laga kotha naja agete, first of all, 24 graduate students khan ke congratulations kobole mon ase. Isor apuni khan ke ashirwad dangor dibo. Yate moi ekta story ekta narrate kuribole mon ase. Once upon a time, ekta young boy ekta, tar tu de graduate kurise, post graduation kurise, hoile bi tar study kura homoi te, tar English tu hoile manu logot interact kuribole nimite tar bishi sorom pai kena enika thakise koise. Etu nimite tar Piche te, after the post graduation, tar job ekta bisari kena bira tohle one whole month bisarishe, ekta jaga te jai, tar laga English tu bishi, English speaking tu bishi biya hua nimite tar ke nide. Eneka hoi kena, ek din tu tar ji hoile bi aji paile hoishe, napaile hoishe koina tar laga mon te ekta dangor bhabana kuri kena olaishe, olai kena tar aji tole ji hoile bi ekta jaga te try kuribo, office ekta te jabo, tar kam par moi ke job dishe koile thik ase, nidile hoi jabo koi kena koa ja homoi te Isor laga morom bi tar logot thakishe naki, or fortunately or unfortunately eneka bi kobo. Utu din tole first office ekta te ghusia homoi te tar ke etu sir toh bishi khushi paishe tar ke, eneka hoi kena hobo. Apuni kali pra hi ami laga office te ahi kena assist kuribi, kam kuribi koina koishe. To tar toh iman khushi. One whole month alag alag jaga te jai kena khushi ase, try kuri ase, hoile bi tar laga English toh bishi poor hua nimite napare, eneka hua homoi te aro utu din tole ekdam khushi pra first pra hi sir pra hobo, moi logot ahi kena kam kuribo koa toh over khushi hua nimite sir ke tar, "Sir, moi toh aji bishi khushi paishe, apuni moi ke bishi morom kurishe, etu pra morom kuri kena ahi kena moi logot dinner khabi na," koi kena tar toh English pra kobole mon hoishe. To tar ki koishe koile toh, "Sir, come and eat my house," koina koishe. To sir toh, "Aya, tar toh hobo, eko nai. English toh iman bhal ke kobole napare, eko nai. Hoi, moi laga ghor ahi kena khai dibi," koi ase na. "Etu kha lua khabi nohoi kena, moi laga ghor ahi kena khai dibi," koi ase. "Hobo, eko nai," koina charishe. To jaishe, tar laga ghor jaishe, iman khushi, tar bi khushi, aro bi tar kuta ekta rakhi ase, kukur kobo pare, Nagamese pra, Hindi pra kuta koi thake ama khan. To kuta, kukur ekta thaki ase, to kukur to bi bishi khushi paishe, sir ke khushi pai kena, tar etu enter kura loge loge, dorja usor aha loge loge, ekdam run kuri kena, jai kena, lick kurishe koishe na. Etu tongue pra kuta khan toh khushi paile lick kuri thake. To tongue pra lick kurishe koishe. To lick kura tole khushi pa toh aro bi sir, moi laga kuta pra, moi laga kukur pra bi sir ke khushi pai ase koina tar etu kobole mon, etu express kuribole mon. To tar ki koishe koile toh, "Sir, my dog is just like you," koina koishe koishe. Tate biya pai jaishe tar. Moi laga dog tu apuni ke khushi pai ase koina nohoi kena, moi laga kukur tu, moi laga kuta tu apuni nishina ase koi kena koa homoi te bishi mon biya pai kena nakhai kena jaishe koishe. Kha lua bi nakhabo. First te toh, "Hoi, come and eat my house," moi laga ghor khai dibi koa time te, "Eko nai. Hoile bi moi toh manu ase toh, kukur nohoi toh. Tar laga kukur bi moi nishina, tar laga kuta bi moi nishina ase koa toh, moi etu toh tolerate kuribole napare," koi kena tar nakhai kena jaishe koishe. Etu pra aji hoile bi, I just want to tell, I just want to share everyone, moi toh ekdam kuta te eman manu nishina bhal ke koa manu nohoi de. Eni pronunciation hoile bi manu nishina bhal nohobo pare, nohoile moi laga even Nagamese bi pura etu Nepali bi halibo pare. Ketiaba Nepal te missionary 2 years eneka thakishe, etu pra Nepali bi halibo pare de. Aro bi moi Nagamese khan bi etu asul Nagamese tu nohobo pare. Bangali bi nohoile whatever it may be, etu Assam osor te ase, etu alag alag Ohomia khan bi halibo pare. Etu nimite kindly apuni khan tole bhal manu he ase, etu pra etu sir nishina biya pai kena, etu speaker tu thik nai koi kena adha rasta pra najabi. I won't take much time. Moi sir duijon bi kotha koi thakishe, sir tu koi ase, "Hobo, it's depend on you na." Apuni to moi koishe, moikhan Angami khan to bishi lamba lamba koi thake. Etu pra aji to moi to kata he ase to. Etu pra eman lamba to nolobo naki, moi laga height hisab pra lobo naki, enika moi bhabana thaki ase. Etu pra apuni khan morom kuri kena kindly bear with me koi kena etu koi di ase. Ama khan aji Matthew chapter 5, 14 pra loi kena 16 tak moi tate pra ama khan logot kotha kobole mon ase. Be the light. Yate aji graduates khan, graduate students khan, taikhan 24 jon ase, 24 jon ke etu message pra he moi aji ama khan logot kobole mon ase. Be the light. Ekta manu nimite ekta pohor hobi, manu ke light dikhai dia laga, ekta andhera te Isor laga morom tu loi kena, Isor laga hatiar tu loi kena ekta pohor hobi koi kena etu laga message pra ama khan logot kobole mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Etia ama khan Matthew chapter 5, 14 to 16, etu para kobole mon ase. Ama khan Great Junior Spiritual Warfare Training School khan eman bhal ke organize kuri kena thaka homoi te bishi khushi pai ase. Aji 14 graduate students, 24 graduate students khan dikhi kena bi moi bishi khushi pai ase. Tai khan toh bishi talented ase, aro bi yate aji ama khan Isor laga morom te apuni khan aro bi graduate kuri kena aji etu laga graduation khotom hoi kena apuni khan ministry te step in kuri kena ja homoi te Isor laga morom apuni khan logot thakibo. Etu para aji etu topic para ama khan logot share kuribole mon ase. Matthew 5:14 para loi kena moi 16 tak ama khan logot puri ase, ama khan sob nimite puri ase. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden, nor do people light a lamp and put it under a basket, but on a stand. It gives light to all in the house. Koina yate ama khan dikhi pai ase. Aro bi moi 16 tu puri ase. In the same way, let your light shine before others so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Moi 16 tu aro bi ekbar repeat kuribole mon ase. In the same way, let your light shine before others so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Etu Isor kotha ase, yate clearly ama khan dikhi pai ase. Ekta, ama khan apuni aro moi toh ekta, etu prithibi laga pohor ekta ase. Aro bi ekta city ekta hidden kuribole napare. Iman ama khan especially ama khan village village te saishe koile toh, tate sobse bhal height thaka laga jaga te moikhan girja toh rakhi thake. Ama khan Kangchung laga girja hoile bi iman ucha jaga te enika rakhe. Etu nishina city ekta toh ekdam ucha te rakhe. Etu nishina ama khan laga jivan laga lamp, ama khan laga light toh hoile bi ketia opor te manu sob para dikha jaga te ketia rakhibo, tetia manu para dikhibo. Manu dikhi kena Isor laga ashirwad apuni logot thaka toh dikhi pai jabo. Aro bi manu khan ekta lamp ekta poila manu khan toh le etu ama khan etia nishina electricity eku nathaka homoi te lamp chutu chutu enika rakhi kena sob manu room te thaka khan sob manu dikhibole ekta lamp ekta etu rakhi kena etu hoile bi stand olop ucha jaga te hi rakhi kena sob manu dikhibole de thake. Etu nishina ama khan ketia bi lamp ekta toh le etu ujala ekta toh le ama khan basket under te rakhi kena ketia bi narakhe. Hoile bi manu sob para dikhibole laga ekta andhera room rati ahishe koile toh ama khan ekta olop niche te rakhishe koile, lamp ekta niche te rakhishe koile toh etu hoile toh le sob manu bi nidikhibo. Face toh le eni nidikhi kena taka mari bi hobo pare. Hoile bi ketia ekta ucha jaga te rakhi dibo, tetia sob tate room te thaka khan sob ke dikhibole pare. Etu nishina ama khan stand te rakha nishina ama khan laga jivan te hoile bi Isor laga morom loi kena ama khan laga light tu shine kuribo lage. Manu para dikhibole nimite Isor ke glorify kuribo na. Baba Isor ke glorify kuribo nimite ama khan laga light tu shine kuribo lage. Ama khan la life tu Isor ke di kena bhal para thaka laga Isor manu khan hi nohoi kena Isor najana manu khan para bi apuni laga character para, apuni laga work para, apuni laga conduct, apuni laga kotha koa, nohoile apuni laga living standard para, manu para apuni laga lamp tu, apuni laga jivan tu ujala dikhibole nimite chesta kura laga ekta jivan jibo lage. Etia graduate students khan nimite Aji din tu etu antim nohoi. Hoile bi, it is the beginning of a calling. Ekta calling ekta. Apuni aru apuni ke matia laga calling. Apuni ke matia laga etu beginning ase. Etia journey begin kura laga. Aji para loi kena apuni laga kam start kura laga. Etu ase today as you step out, as you step out ministry into the world. Yate Isor laga morom te apuni aji para loi kena ministry suru kuri kena jabole ase. Aji para loi kena apuni laga jivan te Isor laga kam kuri kena, Isor laga kingdom, tar laga kingdom business te etia para loi kena, aji para loi kena apuni step in kuri kena ja homoi te Jisu Krista, Isor laga word para, Isor laga kotha para apuni ke direct kuribole dibi. Apuni laga own knowledge, apuni laga wisdom para apuni mon dangor nohobi. Aji apuni graduate kuri ase, apuni Bible puri loise, nohole teachers khan para alag alag para apuni ke wisdom and knowledge tu di kena apuni equip kuri kena thaki ase. But remember, Jisu Krista laga direction te apuni jabo lage. Tar laga osor te namro kuri kena, Isor ke, Jisu Krista ke apuni laga jivan, life to surrender kuri kena, agi bari ja laga ekta jivan jibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite aji hoile bi ekta commission ekta hoi kena, ekta responsibility pukhi kena, aru bi ekta mission from Christ himself, Isor pra dia laga mission ekta mon pukhi kena apuni etu darkness laga jaga te jai kena apuni laga ujala tu, Isor laga, Jisu Krista laga ujala tu loi kena apuni age bari jabole nimite aji pra suru kuri kena apuni thakibo lage. Manu confusion thaka laga jaga te jai kena apuni kam kuribo. Isor laga morom te, Isor laga manu khan ki hin hoi kena hoile bi, Isor ke najana manu khan ke hoile bi reach out kura laga din, etu confusion tu dur kuri dia laga apuni etu jivan jia laga ekta hobo lage. Praise the Lord. Aru bi morally biya hoi kena thaka khan etu khan logot mingle kuri kena Isor laga kotha tu puchar kuri kena tar khan ki apuni laga Isor laga pohor tu dikhai di kena apuni torch etu, apuni ekta Isor laga pohor tu loi kena loi ana laga manu khan mon bhangai kena thaka manu khan ki aru bi Isor laga osor te loi ana laga ekta pohor hobo lage. Hopeless thaki kena thaka. Ekdam aji laga din tu hoise moi tu khotom. Moi laga jivan tu khotom hoise de. Jibole napare de koi kena thaka manu khan ke hoile bi loi ani bole para laga ekta shokti loi kena apuni aji para loi kena etu Isor laga morom te jia laga manu ekta hobo lage. Kile mane Isor pra apuni aru moi ke chunia tole, Isor pra apuni aru moi ke loi ani kena yate Isor laga kotha puri kena, Isor laga morom tu misuse kuri kena thaka tole aji aru bi apuni Isor la pohor tu loi kena, Isor laga light tu loi kena, manu khan ke rasta dikhai dia laga ekta hobo lage. Moi yate illustration ekta ani bole mon ase. Poila preachers khan alag alag jaga pra, foreign pra ahi thake. To aha tole Nagamese pra, Naga manu khan sob bi Nagamese tu buji pai. Any village area te thaka khan hoile bi bhal ke buji pai. Reply kuribole naparile bi, eni hunibole pare, eni bhal pra bujibole pare. Etu nimite etu translator ekta mati kena, tar ke Nagamese pra translate kuribi, enika request kurise. To enika hua time te preacher pra koise, preacher to bhal ke Isor laga kotha to koi ase, koi ase, tar koa homoi te, "Jesus said, 'I am the bread of life,'" koina koise. To bread of life koa tole suka roti khai thake. Etu nimite tar translator to ki koise? Isor pra koise, "Moi etu dunia laga suka roti ase," koina koise. To etu piche te aru bi preacher to aru bi koi ase, koi ase, koa homoi te aru bi Isor pra koise, "Jesus said, 'I am the light of the world,'" koina koise. To enika hua tole hodai etu andhara te torch light loi kena he birai thake etu pra. To torch light koi kena, tai aro Nagamese tu iman fluent noha nimite, oh, torch light koi kena, pratna kuri kena, Isor koise, moi etu dunia laga torch light ase, koina koise, koise. To etu piche te aro bi preacher to kore, I mean, etu preacher to bhal ke Isor laga kotha to koi koi kena, koi koi kena, ja humoi de, Jesus is wonderful, koi kena koise, koise. To tar bi etu nishina he, preacher nishina, translator ase, preacher nishina enika kuribole chesta kura nai de. Ama khan to le, aji hoile bi moi to yate aha loge loge etu flower dikhi na, bap re bap, bishi sundor na, iman ucha bhal ke, bap re, enika mon te ahise de. Etu nishina, tar bi asurit to pahori jaise na. Asurit to ama khan bishi bhag nokoi etu nime. Asurit to pahorise. Etu para ketia preacher para, "Jesus is wonderful," koina koa homoi te tar Jisu to bap re bap koina koi dise koise. Etu nishina aji hoile bi ama khan yate eku logot mon milap kuri kena boha homoi te kiman bi khushi ase na. Bacha khan enika graduate kuri kena ja homoi te parents khan hoile bi khushi pai ase, teachers khan hoile bi khushi pai ase, pastors khan kiman jon rejoice kore, even in heaven. Yate Isor laga morom yate thaka homoi te, heaven te hoile bi, sorkar te hoile bi, Isor khan hoile, Isor aro angels khan hoile bi rejoice kuri ase de. Aji Isor laga morom tu kiman dangor. Jesus is wonderful God. Mamuli nohoi. Hosa ase Isor laga morom. Isor laga morom tu ama khan pukhi kena jabo lage. Graduates khan. Aji laga graduates khan. Isor laga morom tu loi kena apuni aro moi manu ke pohor, manu ke rasta dikha manu ekta hobo lage. Hosa ase. Torch light ase koa to, etu bi one way. Okay to, kile mane andhara te torch light mari kena ama khan, ajikali to cell phone para torch bonai thake, etu kena koina ama khan jabole pari ase. Etu nishina aji hoile bi kiman bi khushi ase na, aji yate 24 graduates khan thaki kena ama khan khushi porta hoi ase. Kiman bi mon khushi. Aji tar khan challenges bishi ase life te. Hoile bi tate apuni aro moi mon dangor hobo lage, Isor laga morom te thakibole nimine bi chesta kuribo. John chapter 8:12 te ase, Jesus said, "I am the light of the world," koi kena yate moikhan dikhi pai ase. "Whoever follows me will never in darkness, but will have light of life," koi kena moikhan dikhi pai ase. John chapter te dikhi pai ase. Etu para Isor para koise, "Moi to etu prithibi laga pohor ase." Isor laga morom te ama khan andhara te nathakibo. Isor ke kun manu hoile bi follow kore. Isor ke kun manu Jisu Krista ke moi laga personal savior ase koi kena kun manu loi loise andhara te ketia bi nathakibo. Hoile bi etu light of life tu moikhan hodai hodai jivan Isor laga morom, Isor laga pohor tu ama khan logot hodai thakibo. Etu na age bari jabole chesta kuribo lage. Ephesians chapter 5:8 te hoile bi, "For you are once in darkness, but now you are light in the Lord," koi ase. Ek bar, ama khan ek bar to andhara te thakishe. Hoile bi ketia Isor ke pai jaishe, ketia Isor ke loi loishe, ketia Isor laga morom to mehsus kuri loishe, ketia Isor ke ama khan moi laga personal savior ase koi kena ketia loi loishe, tetia Isor logot ama khan hodai hodai laga jivan bhal jibole para laga, Isor la pohor te ama khan bera bole para laga, ama khan children of, Isor laga children ekta hoi kena, children of light ekta hoi kena ama khan pohor to loi kena bera bole para laga ekta ama khan dikhi pai ase. Aro bi ama khan ketia Isor laga morom te thakibo, tetia manu khan ke hoile bi Isor laga morom tu dikhabole para laga, ama khan laga life para hoile bi ama khan Isor morom tu dangor ase koi kena dikhabole para laga ama khan dikhi pai ase. Kile, aji hoile bi ama khan eku logot mon milap kuri kena Isor laga kam tu kuribole nimite, Isor naha time te ama khan etu pohor tu manu khan ki etu, yate especially When we look around Nagaland te hoile bi, non-believers khan bishi jun ase. Ama khan alag alag jaga te jai kena Isor manu khan ke Isor ke loi ani bole nimite bishi chesta kore. Of course, I'm not discouraging. Moi etu bahar te jai kena puchar nokoribi koa laga nohoi de. Hoile bi, ama khan yate hoile bi, so many people, Isor ke najana manu andhera te thaka khan bishi ase de. Etu nimite ama khan tar khan ke uthai kena ani kena Isor laga morom to apuni aro moi dikhai dibole laga, ama khan laga conduct, ama khan laga living standard pra Isor laga morom to mehsus kuri dibo lage. Isor laga morom to kenika ase to jane dibo lage. Kile mane, apuni laga faith to etu bhoi pra hidden nokoribo lage. Nohoile to apuni laga testimony cannot be, your testimony cannot be silent. Apuni Isor laga morom mehsus kura, apuni 6 months te yate thaka homoi te kenika Isor pra apuni ke chuise, kenika apuni ke Isor pra transform kuri dise, etu laga testimony to tell the world. Sob manu ke punchai dibi. Praise the Lord. Isor to bhal ase. Isor pra moi ke bachaise. Enika kuri kena Isor to moromor Isor ase koi kena manu khan ke bi ama khan kobole, ama khan dikhai dibole, etu ama khan laga kam ase. Kile mane ama khan etu testimony, Isor pra apuni aro moi logot miracle kura, Isor pra apuni aro moi ke transform kuri dia, Isor pra apuni aro moi ke alag pra bodli kura tu etu lukai kena rakha laga jinis nohoi. Hoile bi, tell them. Isor laga morom to koi dibi. Testify kuri dibi. Lukai kena narakhibo. Hoile bi, Isor to iman bhal Isor ase de. Praise the Lord. Isor nohoile moi to life to thakibole napara laga thakise de koina. Isor laga calling, your calling cannot stay private. Apuni laga calling to private te stay kuri, private te rakha laga jinis nohoi de. Lukai kena, bandi kena rakha laga nohoi de. Graduates khan, aji laga 24 graduates khan, apuni khan ke kobole mon hua to le. Isor laga morom to tell the world. Apuni laga neighbors khan osor te, apuni laga kitchen te hoile bi thakibo de, na? Apuni laga family members nohole, aro bi osor te apuni laga friends khan hoile bi thakibo. Etu pra apuni laga calling to hide nokoribo, private te bandi kena narakhibo hoile bi, your minister must engage people koi ase de. Apuni laga ministry to manu khan loi ani kena tar khan ke Isor laga morom to uthai dia, Isor laga morom to share kuri kena tar khan ke loi ana laga ekta ministry hobo lage, ekta calling to Isor laga morom te apuni hoile bi Isor laga morom to loi kena sita sitin pra kam kura laga ekta manu hobole chesta kuribo lage. Aro bi manu logot morom kura laga ekta purity in heart. Etu Isor laga morom te humility thaki kena, aro bi apuni laga service to devoted hoi kena age bari ja laga ekta manu hobole chesta kuribo lage. Kile mane Isor laga morom, where light enters, darkness runs koi ase de. Hosa ase etu. Ketia ujala ahibo, etu hoile tu andhera tu jai jai. Moi age te koa nishina, ekta lamp opor te stand te rakhi kena rakhise koile tu andhera thaka ekjon ekjon dikhibole napara laga eneka thaka na, ekdam dikhibole napara tu bi dikhi jai. Etu hoile ama khan ketia pohor ama khan laga jibon te ahibo, andhera tu harai jabo. Etu nishina ama khan hoile bi Isor laga morom tu mehsus kuri kena manu khan ke, Isor ke najana manu khan ke hoile bi loi ani kena tar khan ke etu pap para bachabo lage. Tar khan laga confusion tu apuni para hosa mati te loi ani kena tar khan ke hosa Isor laga morom tu mehsus kuribo. Where there is sin, you bring holiness koi ase de. Yate aji 24 graduates khan ke kobo mon hua to le. Ketia dikdar nohoile ketia bimar nohoile ketia pap nohoile biya ase, tate apuni holiness tu apuni anibole apuni laga duty ase. Where there is fear, you bring courage koi ase de. Kote bhoi ase, apuni laga responsibility ase, apuni courage manu khan ke dibo para laga Isor morom te tar khan ke hoile bi encourage kuri kena etu courage pra manu logot kam kuribole para laga ekta hobo lage. Where there's pain, you bring healing koi ase de. Ketia dukh kosto log kuribo, titia aro bi apuni pra manu khan ke healing loi ana laga ekta hobo lage. Moi ekta testimony nishina kobole mon ase. Recently, this year hoile bi, Isor pra dikhai dishe. Etu dawai tu hoile dusra dawai bi nohoi. Ama khan hodai use kura laga dawai, hodai use, hodai kha laga jinis ase, honey ase, honey ekta spoon, aro bi lemon ekta, enika hi use kuri ase. Tate suku pani khuri kena, ketia kneel down kurina, Isor ke mangi kena, Isor etu wala, etu kha lua tu, apuni laga heavenly manna kuri dibi de, koina ketia prarthana kuri kena, bimar manu khan logot jai kena khilabo, bhal hoi jai. Praise the Lord. Pani para bi bhal hoi jai to. Of course, manu khan bishi, especially apuni khan senior pastors aro yate kiman jon, ama khan laga vice president aro bi yate kiman jon ase, bishi powerful preachers aro tar khan to ekdam Isor pra alag pra chuni kena thaka khan ase hoile bi, even you become a, like, Isor laga morom te apuni bi chutu ekta kam kuribole paribo de, even to tar khan nishina eman powerful pra kuribole naparile bi, etu moi kobole mon hua toh hoile, aat jon, this year hoile bi alag alag treatment loi jai kena, alag alag manu logot, doctor logot check up kuri kena bhal noha laga, suku pani khuri kena, ketia kneel down kuri kena, moi laga prayer room te prarthana kuri kena, etu chai kena, tin bar khabi de, koi kena, ekta adha cup nishina bunai kena dibo, bhal hoi jai. Even yesterday also, one of my friend called me, tar para koise, "Hi, madam, apuni laga, etu, apuni ani dia, Isor laga naam te ani dia laga, etu remedy tu, etu medicine tu work kurise de, kha lua tu bhal para work kurise de, moi eman treatment jai kena, moi bisna te bohi kena, enika thaki kena, pisap nimite dikdar pai ase, dukh pai ase, enika hua tu hoile, etu khai kena bhal hoise de," koi kena, tar awaz moi ke voice message dia laga, moi laga etia bi thaki ase, enika Isor laga morom tu apuni healing, Isor laga naam te healing dibo paribo. Isor laga pohor tu apuni tate dikdar thaka khan, ekdam dukh hoi kena thaka khan, nohoile Isor laga morom biswas kuribole mon hoi kena, napari kena thaka khan ke hoile bi apuni laga prarthana aro apuni laga Isor logot devoted kuri kena, Isor logot connected thaki kena, etu chutu mutu kam hoile bi kuribo paribo. Etu sob Isor laga morom te ama khan paribo. Etu nimite aji hoile bi apuni aro moi laga responsibility ase. Isor laga morom te misuse kuri kena, apuni hoile bi kam, apuni ke responsibility, apuni ke call out kura tu hoile, etu hosa mati para apuni kuribole pari ase na nai? Manu khan hopeless thaka khan ke suicide kuribole antim hoise koi kena thaka laga jivan jia homoi te hoile bi apuni para tar khan ke Isor laga naam te healing di ase na nai? Hope tu di ase na, aka tu di ase na nai? Etu apuni aro moi laga opor te ase. Ekta maiki ekta ama khan girja te ahi thake. To, last year hoile bi tar baptism to lobole mon hoise. Hoile bi mon duita hoi kena enika thakise. Enika kuri kena this year, last year aro bi moikhan revival ar enika revival service, spiritual awakening service loise. Etu piche te tu tar aro bi Isor laga morom tu aro bi more misuse kurise. Enika kuri kena tar laga mota tar duijon chara chari hoise, bacha tinta rakhi di kena enika ja homoi te tar bishi mon te ekdam andhara thaki kena bishi mon tu, mon napungchi kena enika ji kena thaka homoi te tar hoile bi aro bi jivan tu di kena baptism loise de this year. Praise the Lord. Hallelujah. Enika dikdar thaka khan ke, mon dukh hoi kena thaka khan ke, apuni Isor laga naam te apuni pohor tu dikhai di ase naki? Tar khan ke torch tu mari kena, Isor laga torch tu, Isor laga morom, Isor laga lamp tu loi kena apuni tar khan ke rasta dikhai ase na nai? Etu he ase de, graduates, aji laga graduates khan kobole mon hua tu hoile, Isor laga morom te ama khan, as a children of light ekta hoi kena, Isor laga presence tu, etu jivan te difference ekta kuribole dia laga, tar khan misuse kuribole dia laga ekta hobo lage. Ephesians chapter 5, 8 koi ase, "Walk as children of light," koi ase de. "Your presence must make a difference wherever one you go," koi ase. Kon logot apuni jaile bi alag mehsus kuribole dibi na. Isor laga morom tu mehsus kuribole dibi na. Na? Etu ase de, Isor laga morom tu etu ase de. Isor pra aji hoile bi apuni aro moi ke chunia tu mamuli nohoi. How lucky we are. Isor laga morom te ama khan thakishe koile toh sob pari jai. Jeremy Camp koi kena ekta singer ekta ase, Christian singer ekta ase. Tar hoile bi tar laga mai ke cancer pra morise. Tar duijon shadi hoi kena iman bi deri nohoi kena enika mora homoi te tar bishi mon dukh lagi jaise. Hoile bi Isor laga morom toh mehsus kuri kena Isor pra moi ke courage dibo. Moi andhara te nathakibo. Moi ujale te ahibo koi kena tar Isor ke mahima kuri kena etu khan overcome kura laga ama khan testimony etu bi dikhi pai ase. Aro Mother Teresa laga jivan te hoile bi 1910 aro to 1997 tak ama khan tar laga jivan saishe koile toh light through compassion. Tar manu sob ke morom kura poorest ekdam India te, Calcutta te hoile bi alag alag jaga enika kuri kena ekdam dukhiya khan, nohoile mori jaise, nohoile tar laga parents khan pra abandon kuri dia laga, street te alag alag manu ekdam komjor hoi kena dustbin te kha lua uthai kena kha khan uthai kena anibo. Tar khan ke morom dikha laga ama khan tar laga jivan te hoile bi dikhi pai ase. Aro tar pra simple motto ekta tar etu hoi kena age bari tar laga mission tu ja tu le, "Do small things with great love," koi ase. Chutu mutu ekta tu le apuni dangor morom loi kena kuriboi koi kena etu laga ekdam etu pra hoile bi millions of people ke inspire kura laga ama khan dikhi pai ase. Etu pra aji hoile bi yate graduate khan Isor laga morom te apuni bi pohor loi kena thaka, pohor loi ja laga ekta, light loi kena jivan jia laga ekta hobole chesta kuribo lage. Genesis chapter 37 pra loi kena 50 te saishe koile Joseph laga jivan hoile bi moikhan dikhi pai ase. Tar logot jail tak jaise, ekdam dikdar hoi kena enika thaka homoi te hoile bi tar Isor ke chara nai, enika hoi kena ekta andhara majot te ekta ujala ekta hua laga tar laga jivan pra bi ama khan dikhi pai ase. Daniel chapter 6 te ama khan saishe koile toh tate tar hoile bi, Daniel hoile bi biswas dhuri kena thaka ekta light, ekta pohor ekta ama khan dikhi pai ase. Prarthana, raja pra prarthana kuribole mana kura homoi te hoile bi Isor laga naam pra tar kuribole para laga ekta andhara te biswas kuri kena ujala ania laga ekta jivan jishe. Esther chapter 4:7 te ama khan saishe koile Esther ki hoile, Esther hoile bi jati khan tar laga nijor jati ke bachabole nimite ekta pohor ekta hoi kena tar laga jivan risk kura laga ama khan dikhi pai ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite Isor laga morom loi kena apuni 6 months yate Isor laga kotha loi kena Isor laga kotha buji kena aru bi puri kena thaka tu le tu wasted nohobo. Hoile bi Isor laga morom te apuni laga jivan tu le apuni study kura homoi te aru bi fellowship kuri kena enika prarthana kuri kena Isor laga morom tu mehsus kuri loise. 24 students yate aji graduate students khan aji etu Isor laga morom te Matthew chapter 28:19 to 20 te koa nishina apuni etu, "You are sent into the world," koi ase. "It is your graduation certificate from heaven," koi ase de. Aji apuni khan Isor laga morom te apuni khan ke send out kuri ase, aru bi apuni laga aji graduation tu etu from heaven koi ase de. Isor laga morom pra apuni etu graduate kuri kena Isor pra koa tu de, Isor pra apuni kori rokhibi de, Thakibi de, ghor te thakibi de, koa nai de, hoile bi, yate Matthew chapter 28:19, 20 te koa tu le, he said, "Go, go to pulpit." Na, ama yate pulpit te Isor laga puchar kuribi de. "Go to the mission field," mission field te jabole nimite koi ase de. "Go to the community," alag alag community te jabole nimite Isor to koi ase de. "Go to the hurting, the addiction, the rejection and broken-hearted people," koi ase de. Diktar hoi kena thaka, mon ontor te, mon hurt kuri kena thaka, nohoile kunuba drugs khai kena, nohoile alag alag biya, etu alcohol addiction khan thaka khan, etu khan logot jabi. Aru bi kunuba tu le manu pra hisab nothokina rejection, reject kuri kena thaka khan, etu khan logot, broken hearted khan logot jabole nimite Isor to apuni ke commission kuri ase. "Go and be the light for all those people," koi ase. Etu khan sob nimite diktar kosto bhugi kena thaka khan sob ke apuni pohor to loi kena jabole nimite aji hoile bi yate 24 graduates khan ke koi dia ase. Homoi to bishi loi ase hola, hoile bi, third, I think 21 years tak aha nai. Etu nimite sir para excuse kuro hola, parents khan, teachers khan, I hope so. Isor laga morom ama khan logot thaki ase, but moi aro olopman homoi loi kena antim kuribole mon ase. Jackson Brown Junior para koa tu le, "The preparation for tomorrow is doing your best today," koi ase de. Etu para apuni bi etia aji hoile bi kali nimite preparation tu le aji best, apuni la best di kena kuribole, best di kena age bari jabole nimite chesta kuribo lage. Etu sobse bhal tu ki ase? Sobse best tu ki dibo lage, ki ase koile tu, "Let your light shine for the Lord's kingdom," koi ase. Isor laga rajor nimite apuni laga candle, apuni laga pohor, apuni la light tu etu shine kuribi koi ase de. Darkness kina, etu Luther King Junior para koa tu le, "Darkness cannot be drive out by darkness. Only light can do that," koi ase de. Etu andhera laga, andhera para andhera ketia bi hatabole napare. Hoile bi khali pohor para hi etu andhera tu hatabole paribo koi ase de. Etu para apuni etu pohor tu hobi na, andhera ke hatai dia, diktar thaka khan ke apuni loi ana laga ekta pohor hobole nimite chesta kuribo lage. Praise the Lord. Apuni laga jivan te challenges bishi hobo de, ministry kuri kena ja homoi de. Aji apuni yate aram para 6 months course tu loi kena thaki ase. Aram para kam kuribo koina bhaba na thakibo de, hoile bi nohoi. Ketia Isor laga ministry te jabo, challenges tu bishi hobo. The ministry is beautiful, but it's not easy koi ase. Ministry tu sundor ase de. Moi bi tate kam kuri ase, missionary kam kuribole, moi pastor kuribole ase, moi tate teacher kuribole ase, ekta mission school te, nohole tate moi eneka prayer center te moi eneka kam kuribole ase koina hoa time te, koa time te, ekdam excitement. There's so much excitement. Bishi khushi ase. Hoile bi ketia apuni ministry tu gushibo, tate it's not easy. Apuni prarthana bishi lage de, Isor laga morom te bishi prarthana kuri kena, Isor laga morom te aru bi kam tu dedicate, devoted kuri kena thakibo lage. Apuni laga jivan te alag alag face kuribo pare. Challenges bishi ase, discouragement nohole criticism nohole rejection nohole loneliness, spiritual battles khan, etu khan sob apuni laga jivan te log kuribo de. Hoile bi, but Jesus said, "I am with you always," koi ase. Jisu koi ase, "Moi apuni logot hodai, hodai din thakibo de. Moi apuni logot hodai din thaki na apuni ke hodai din saath di kena apuni laga kam tu kuribo de." Hoile bi, graduates khan, 24 graduates, apuni Isor laga hath te apuni laga jivan tu dia ase na nai? Apuni laga mon tu Isor logot dia ase na nai? Etu matters ase. Ketia Isor ke apuni laga jivan tu pura di kena thakibo, Isor para apuni ke strengthen kuri dibo koi ase. "Your strength is not your degree, but in your God," koi ase. Apuni laga takat tu le etu degree para nohoi de. Aji apuni certificate paise, hoile bi etu ekila para work nokoribo koi ase de. Hoile bi in your God koi ase. Isor ke intimate relationship rakhi kena Isor laga morom te apuni yate prithibi laga ujala ekta bonai kena ja tu etu he important ase koi ase. Etu para yate aji kobole mon hua tu, whenever you feel weak, remember. Moi etu he kobole mon ase. I repeat, whenever you feel weak, remember. Elijah hoile bi tar tired hoise de, but God renew him koi ase. Isor para tar ke laga, tar ke renew kuri dise. Jeremiah feel unqualified, but God strengthened him koi ase de. Etu remember kuribi de. Paul tu alag alag diktar log paise de. Paul faced suffering, but God gave him grace koi ase de. Isor para anugrah tu di dise de. Etu para diktar katna log paile bi etu yaad kuribi. In the same way, God will always walk with you and strengthen you. Etu he kobole mon ase aji 24 graduates khan ke. Lastly, 24 graduates, as you step out into ministry, remember this. You are called not to be popular, but to be faithful. You are called not to be seen, but to shine. You are not called to promote yours, but to glorify God. Praise the Lord. So let your life reflect Jesus. Isor toh apuni laga jivan sathi banai kena Jisu ke, let others see Jesus in you. Amen. Let others see Jesus in you. Let your ministry point people to Him. Etu he kobole mon ase. Isor laga morom aji thaka nishina apuni khan ministry step in kura homoi te hoile bi Isor laga, tar laga faithfulness hodai din thakibo. Etu he moikhan bi akha ase. Isor para apuni khan ke bless kuri dibo, use kuri dibo. I'm very sure of it. Aro yate kiman jun pastors khan hoile bi, aro bi yate ama khan sirs khan, sir khan kiman jun ase, principal para loi kena, faculties khan kiman jun, teachers khan kiman jun ase, yate parents khan kiman jun ase, tar khan ke prarthana para jor para support kuribi. Tar khan yate etu jaga chari kena jaile bi, apuni laga prarthana te etu 24 graduates khan hodai hodai te mon te rakhi kena, age bari tar khan ke support kuri kena, Isor kam dangor toh ama khan sob manu mili kena kuribole nimite chesta kuribo. Aro dear graduates, koa nishina, be faithful. Isor laga servant, devoted servant ekta hoi kena age bari jabole dibi de, age bari jabi de koi kena, etu he amar laga message yate antim kuri dia ase. Thank you so much. Isor para he ama khan sob ke ashirwad di dibi.